Amper lai bunuh diri. Iya, masuk. Siap. Kadis Patrick. Habis, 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 habis. Awas, hati-hati, hati-hati, hati-hati. Main, main. Ya, ya, ya. Wasit. Pergantian pemain dari Peluru FC, keluar nomor 64, masuk nomor 93. Weh, beta sini. Turun, turun. Please, please. Sudah, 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 fokus saja, fokus. Kiri, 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 kiri. Anis. Ayo to, jauh. Pegang kaki. Atas. Untung le Philips kan, bukan kaca. Olsen. Cero kas abis Cero. Satu, satu, satu. Ambil orang, ambil orang. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang. Saja dulu. Tadi punya. Mental juara. Dia menikmati. Sabar, sabar. Awas. Tunggu, tunggu. Di bola, di bola. Main, hitam, kasih hitam. Main. Oh. Iya. Tiga. Hei. HP le jatuh. Bagus skali. Manis, manis, manis. Pigi, pigi dong, pigi, ya. Ayo, ayo, taruh. Oke, tengah tuh. Oh, hei. Tegas. Kasih bola, Chelsea. Awas, awas, hati-hati. Kasih bola. Salah. Bagus, bagus, kasih bola. 5 menit, 5 menit. Panjang. 20 mental, mental, mental bagus. Jatuh ko tamang-tamang kontrol. Bale, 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 bale. Kanan, kanan, kanan. Langsung, langsung orang. Langsung orang. Awas, hei, hei. Bagus. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Main, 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 main. Sabar, Andi sabar. Posisi, posisi. Taruh situ, taruh. Ya, mo abis. Demikianlah pertandingan antara Dianpara FC berhadapan dengan Panawarta FC dengan skor akhir 1-0 untuk kemenangan Dianpara FC. Dan Dianpara FC berhak lolos ke putaran selanjutnya.